Arigatou gozaimasu. Māuruuru maitaʻi, it's an honor to be here today for this wonderful Te Huranui show for Tahitiana Te Ao Māʻohi. And we'd like to start with our first song. In Tahitian, we call this song Te Here, but in Japanese, we call this song Ai no Sanka, featuring our first time debut musicians, Oriata to Moea Sensei. Ganbatte kudasai. Here we go. Featuring the dancers from Meherio class. The next song we'd like to do for you is a song entitled Homaina, and we'd like to feature the dancers of Oriata class to dance for you. fenua tupuna. Tōʻu metua tei kī iāʻu ē, turituri nō tō tariʻa. I te reo muna Mataiva, hau mai nā i tō here. Mohimohina tō mata i te roro Vauvere, hau mai nā i tō tura, i tō ʻāʻau, i te te o te ao. Ua tahito, hau mai nā i tō paʻari. Taʻu fenua tupuna, tōʻu metua tei kī iāʻu ē, turituri nō tō tariʻa. I te reo muna Mataiva, hau mai nā i tō here. Mohimohina tō mata i te roro Vauvere, hau mai nā i tō tura, i tō ʻāʻau, i te te o te ao. Ua tahito, hau mai nā i tō paʻari. Eia ʻoutou haruru a te pahu nui, taʻi moana. Tō ahuahu tōʻu manava i te ʻoaʻoa. E te tiʻaturi, pihaʻa mai tōʻu hiroʻa, mai taputapu ātea mai te ʻāiʻa tupuna. Hau mai nā, hau mai nā, hau mai nā. Ladies and gentlemen, our dancers with Hau Mai Nā. Nō reira. Next, I'd like to do for you a song. This is a new song that will be on my next album. And this song tells of the story of Maui and how Maui pulled the island out of the ocean with his fish hook. And when they pulled the island out of the ocean, they named it Taraura. So this song is entitled Te Taraura. E tīhauhau te tau i te ora, i niʻa i tōʻu ʻāiʻa, haʻamate ia tōʻu feruriraʻa. E ʻauhune teie nō te faʻaora, tē hipahipa nei te ʻāʻahi, mau i te ʻaito rēkiti. E Ladies and gentlemen, Tataraura. Arigatou gozaimasu. Next, we have a special treat for you. We like to do a song entitled A Tahu i te Auahi. This song talks about the goddess of fire, Mahuiʻe, and how all women today have a little bit of fire in them. So you guard this fire with you to be your power, passion, mana, and strength. So this is A Tahu i te Auahi. Arutu. Ladies and gentlemen, the dancers with A Tahu i te Auahi. Ka koi. We'd like to thank you so much. Next, we'd like to do a song from the Tuamotu Islands. And this is a very famous kapa entitled Tangata Huruhuru. And we'd like to bring up our three senseis, Meherio, Oriata, and Mohea Sensei. ʻŌkina haʻapiʻi kudasai! Ladies and gentlemen, our sensei! Arigatou gozaimasu. Next, we'd like to do for you a fun song. This is a type of fun, fast ʻaparima from the islands of Tahiti, a fun and flirtatious song entitled ʻUa Hipahipa Vau Iā ʻOe e Māmā Ē. And we'd like to feature again, to do for you this song, our Mohea class. 大丈夫ですか？はい、いきます。Jolie fille, je suis là. ʻUa hipahipa vau iā ʻoe, māmā ē. Tō tino nei. tāhipo mata iāʻu ē. Mon garçon, je suis là. Vāhi paipa vau iā ʻoe, māmā ē. Tō tino nehenehe rauere, wow, tāua ē. Tīraha noa mai tō tino, tāʻu i here. ʻApe tāhito mata iāʻu ē, jolie fille, je suis là. Vāhi paipa vau iā ʻoe, pāpā ē. He, he! Tō tino nehenehe rauere, wow, tāua ē. Tīraha noa mai tō tino, tāʻu i here. ʻApe tāhito mata iāʻu ē, mon garçon, embrasse-moi. Hey! ありがとうございます。 We only have a couple of songs left, so I want to sing for you one of my favorite songs that I wrote, and the name of this song is entitled Tiruvi. E tiaʻi hoʻi au iā ʻoe, ʻia pāpati ua i te ʻāumu i te one. Arigatou gozaimasu. The next song we'd like to do for you is a fast song. Normally we think of Mehura as a slow song, but this is a fast Mehura. And this is taking us back to the Tuamotu Islands. And this is a fun song from my album. And this song is entitled Haere Mai Koe. Thank you very much, ladies and gentlemen. This is the ending of my stage, and I'm so happy to be honored and happy to be invited to sing for you today. And we'd like to do our last song entitled Pōrīnetia.